Так, здорово всем. Продолжаем Mass Effect проходить. Так, экран видно. Мы вчера закончили на тем, что мы прилетели на Ил к Сарану. Фигачить его. Вроде как к финалу все подходит. И, короче, в один момент игра у нас вылетела. На этом мы и закончили. Да, вот сюда куда-то дошел, она вылетела. Так, быстренько проверить ОБС, все. Вроде все. Все цели уничтожены. А вот сюда вот я зашел. Игра вылетела. С чем это было связано, без понятия. Так, это мы наверх, да, поднялись? Ага. Ну серьезно. Так. Саран нас ушел в какой-то бункер, и мы поэтому пошли искать кнопку, чтобы открыть. Все в порядке, капитан. До сих пор думаю над тем, чтобы скачать. Тут до сих пор есть подача энергии. Наверное, собственный генератор. Похоже, что это центр управления всем комплексом. Наверное, бойцы Сарана заблокировали дверь после того, как он вошел внутрь. Если мы хотим попасть в бункер, надо будет придумать, как отключить блокировку. Я все еще думаю над тем, чтобы скачать стримы и нарезать такие 30-минутные типа серии. Без быть как видео. Противников не обнаружено. Вот что хотел, кстати, сделать. Так, хотел. Да ну ёб твою налево.
Что за говно происходит? Что на телефоне перестает отображаться стрим? Так. Ну, я вот что хотел сказать сейчас. Я надеюсь, что мы реально в финал, потому что у меня больше интерес идет в следующую часть начать. Скорее! У Сарана уже преимущество. Мы должны найти его до того, как он доберется до канала. Спасибо, Кэп. Если уже не добрался, тогда мы идем прямо в ловушку. Нам придется рискнуть. Подождите. Что-то происходит. Слишком поздно. Невозможно. Флоты вторжения. Спасения нет. Похоже на какое-то сообщение. Но я не узнаю этот язык. Скорее всего, это протеанский. Записи должно быть 50 тысяч лет. Неудивительно, что мы не понимаем. Сообщение фрагментировано, но некоторые слова я узнаю. Это предупреждение о вторжении пожинателей. Невероятно! Значит, шифр передал вашему разуму понимание протеанского языка? Небезопасно. Искать убежище внутри архивов. Что он говорит? Вы можете что-то разобрать? Вторгаются пожинатели. Цитадель сокрушен. Единственная надежда — акт отчаяния. Канал. Все потеряно. Там что-то говорится о канале, но разобрать ничего нельзя. Надо идти. Не остановить! Не остановить! Куда нам? Наверх? Что, метку поставил? Тут нет ни хера. Значит, нам вниз. Мои сородичи когда-то пытались найти эту планету. Мы надеялись, что сможем здесь остаться. Но мы не знали, что тут будет так негостеприимно. Да, обосраться негостеприимно. А, тут теперь открыто. Понял. Я очень надеюсь, что в следующих частях с мышкой все нормально будет управляться. Потому что сейчас вот такие настройки мыши, причем там чисто одни настройки. Для меня вот это вот медленно камера, но при этом, когда, грубо говоря, в режиме сражения, тут она быстро. Это настройки нельзя поменять. Я с самого начала еще смотрел, помню. Да ё-моё. Еще где-то.
А? Шагающим танком. Не ожидал, что он выйдет. Я надеюсь, я правильно вообще иду, потому что локации 50 запутанные. Вроде бы линейный, но... Блять. Я, по-моему, вернулся, да? А, я вернулся вообще в начало. Так, кто за то, чтобы загнать транспортер в жуткий подземный бункер? Хорошая идея. Моя мощь не помешает. Я думал, Сарен устроит нам какую-то ловушку или засаду. Но, наверное, он слишком спешный. Или мы в нее еще не попали? А больше надеюсь на первый. Что это такое на стенах? Какие-то контейнеры? Похоже на анабиозные камеры. Наверное, протеане пытались скрыть. Так, секунду. Ладно. Ё-моё. Что происходит? Это ловушка. Сарен подстроил нам засаду. Не думаю, что за этим стоит Сара. Музыка должна это играть? Как из главного меню. Если бы это была просто автоматическая ловушка, Саран бы тоже попался в нее. Как вы думаете, что это? Особо не надейся. Мы можем рассчитывать только на себя. Вы не протеане, но и не машины. Эта вероятность также была предусмотрена среди прочих. Поэтому мы оставили предупреждение с помощью маяков. Похоже, это какая-то ВИ-программа, причем сильно поврежденная. Я не ощущаю ни в одном из вас следов внушения, в отличие от тех, кто недавно проходил здесь. Возможно, надежда еще есть. Погодите минутку. Как так получилось, что я вас понимаю? Почему вы говорите не на протеанском языке? Я отслеживал ваши переговоры с момента, как вы вошли в комплекс.
Я перевел свою речь в понятный для вас формат. Я страж. Здесь вы в безопасности. Пока. Но все может измениться. Скоро безопасности не будет нигде. Вы какая-то программа искусственного интеллекта? Я неорганическая аналитическая система, несущая слепок личности Ксада и Шана, главного смотрителя исследовательского комплекса на Иле. Зачем вы меня сюда привели? Вы должны нарушить цикл, продолжавшийся миллионы лет. Но чтобы его прервать, вы должны сначала понять его, или вы совершите те же ошибки, что и мы. Цитадель — сердце вашей цивилизации, столица вашего правительства. Тем же самым она была и для нас, и для всех, кто был до нас. Но Цитадель — это ловушка. Эта станция — огромный ретранслятор. Он ведет в темный космос, пустую бездну за горизонтом галактики. Когда ретранслятор включится, оттуда выйдут пожинатели. Все, что вы знаете, будет уничтожено. Почему никто не замечает, что Цитадель — это отключенный ретранслятор? Пожинатели позаботились о том, чтобы скрыть главные секреты Цитадели. Для этого они создали органическую расу якобы мирных хранителей. Хранители поддерживают основные функции станции. Они позволяют всем расам, которые найдут Цитадель, пользоваться ею без полного понимания ее технологий. Все расы полагаются на хранителей, и это обеспечивает то, что они не могут раскрыть подлинную природу Цитадели, пока ретранслятор не включается и не приходят пожинатели. Как пожинатели выживают в темном космосе? У нас есть только теории. Здешние ученые пришли к выводу, что для сохранения энергии пожинатели входят в длительные фазы бездействия. Это позволяет им прожить тысячи и тысячи лет, пока не восстановится органическая цивилизация. Но в этом состоянии они уязвимы. Уходя за пределы галактики, они добиваются того, чтобы никто случайно не наткнулся на них. Их существование остается тайной, пока не включается ретранслятор Цитадели. То есть... У меня сейчас мысль появилась, если бы я выполнил то доп. Задание, где надо хранителей сканировать, мы бы, возможно, что-нибудь узнали, да? Если он включит ретранслятор, пожинатели уничтожат Совет и весь флот Цитадели одним ударом. Такова была и наша судьба. Наши предводители погибли прежде, чем мы успели понять, что атакованы. Пожинатели захватили контроль над Цитаделью, а через нее и над всеми ретрансляторами. Связь и перевозки по всей нашей империи были нарушены. Каждая звездная система отрезана от остальных. Мы стали легкой добычей для флотов пожинателей. Затем пожинатели систематично истребили наш народ. Планету за планетой. Систему за системой они постепенно смели нашу цивилизацию. Война была проиграна. Если бы вы сдались, они могли сохранить вам жизнь. Нам не предлагали сдаться. Наш враг имел лишь одну цель — уничтожение всей развитой органической жизни. Заняв Цитадель, пожинатели получили все наши записи, карты, данные, переписи. Информация — это сила, а они знали о нас все. Их флоты прошли по всем обитаемым районам галактики. Часть планет была целиком уничтожена. Другие они захватили и обратили население в рабство. Эти рабы, находившиеся под внушением, стали тайными агентами пожинателей. Другие протеане принимали их как беженцев, а те предавали их машинам. За несколько столетий пожинатели убили или поработили всех протеан галактики. Они были жестоки, безжалостны и неумолимы. Вы сказали, что привели меня сюда с какой-то целью. Скажите, что я должен сделать. Канал — это ключ. Накануне нападения пожинателей мы, протеане, были на грани того, чтобы раскрыть тайну технологии ретрансляторов.
Ил был сверхсекретной базой. Здесь наши ученые пытались воссоздать ретранслятор в миниатюре. Он был напрямую связан с цитаделью, узлом сети ретрансляторов. Канал — это не оружие. Это потайной ход на цитадель. И что было дальше? Мы прервали все сообщения с внешним миром и погрузились во мрак. Персонал ушел под землю в эти архивы. В целях экономии ресурсов все погрузились в анабиоз. Меня оставили следить за происходящим и пробудить сотрудников, когда опасность пройдет. Но уничтожение целого вида — это длительный процесс. Шли годы, десятки лет, сотни. Пожинатели не уходили, а мои запасы энергии убывали. Как вы выжили? Я стал отключать жизнеобеспечение тех, без кого можно было обойтись, начиная с младшего персонала, одного за другим. Это позволило сэкономить энергию. В конце концов, остались лишь анабиозные камеры главных ученых. Даже им уже грозила опасность, когда пожинатели наконец ушли через ретранслятор цитадели. Там были сотни анабиозных камер. Вы просто их все отключили? Вы убили их? Вы не могли допустить, чтобы погибли все. Лучше пожертвовать частью, чтобы остальные смогли выжить. Такой исход тоже предусматривался. Мои действия — результат условий, заложенных в программу при моем создании. Спорим, тем, без кого можно обойтись, об этих условиях не сказали. Я спасал ключевой персонал. Когда пожинатели ушли, главные ученые были еще живы. Мои действия — единственная причина, по которой сохранялась какая-либо надежда. Когда ученые пробудились, они поняли, что протеанская раса обречена. Нас осталось всего несколько десятков. Слишком мало, чтобы поддержать жизнеспособную популяцию. Но они поклялись найти способ не дать пожинателям вернуться. Навсегда прервать цикл. Им было известно о роли хранителей. Я так и не могу понять, что здесь происходит. Канал даст ему доступ к цитадели, и хранителями управляет цитадель. Каждый раз перед вторжением через станцию, после долгих лет напряженных исследований, ученые нашли способ изменить этот сигнал. С помощью канала, на этот раз, когда Властелин послал сигнал на цитадель, хранители проигнорировали его. Пожинатели заперли. У Сарена должен быть какой-то план Тот, исправить кого все. вы называете Сареном, использует канал, чтобы обойти систему защиты цитадели. Властелин отключит системы цитадели и вручную включит ретранслятор. Цикл уничтожения начнется вновь. Есть какой-то способ их остановить? В моей консоли есть файл с данными. Возьмите с собой его копию. Когда доберетесь до главного пульта цитадели, загрузите файл туда. Он нарушит протоколы безопасности цитадели и временно даст вам контроль над станцией. У вас может появиться шанс против Властелина. Эй, а где находится этот главный пульт цитадели? В первый раз слышу о таком. Воспользуйтесь каналом. Следуйте за Сареном. Он приведет вас к пульту. Если пожинатели заперты в темном космосе, как Властелин оказался здесь? Можно предположить, что после каждого сбора урожая пожинатели оставляют кого-то из своих в качестве агента, чтобы тот подготовил их неизбежное возвращение. Как и те, что ушли в темный космос, Властелин, вероятно, провел последние 50 тысяч лет в состоянии спячки. Время от времени он мог просыпаться, чтобы анализировать ситуацию. Не показываясь никому на глаза, он оценивал состояние галактической цивилизации. А когда пришло время, подал сигнал, но на этот раз сигнал не сработал. Хранители не отозвались на него. Союзники Властелина остались запертыми в пустоте. Он оказался один. Властелин — самый большой корабль в галактике. Зачем все эти секреты? Почему Властелин уязвим. Раскрыть свою природу значит для него объединить против себя все органические расы. Но пожинатели терпеливы. Они не бросаются навстречу неизвестным.
Властелин мог строить свои планы сотни лет, осторожно собирая себе. Действуя через своих агентов, чтобы о нем не узнали, он постепенно собирал фрагменты мозга. Теперь же Властелин осмелел. Не знаю, от самоуверенности или от отчаяния. Но он решил открыть портал в темный космос. А что насчет маяка на Иден Прайм? И того, другого, на В Вермайере? эпоху нашего расцвета маяки охватывали все пространство нашей империи. Они составляли единую общегалактическую. Во время вторжения практически все маяки были уничтожены. Но как только пожинатели ушли, те, кто выжил, мы знали, что скорее всего больше никого не осталось. Но если вдруг был кто-то еще, мы хотели сообщить им о Иле. А вас могли узнать? Вообще-то мы сомневались, что хоть один маяк еще действует, но попробовать было нужно. Сообщение предназначалось для представителей. Нам было невдомек, что сообщение может привести на эту... У Сарана и так уже большая фора. Забираем Тот, файл кого и... вы называете Сареном, еще не добрался до канала. Еще есть надежда, если вы поторопитесь. Отступник +2. Почему? Вот почему? Вот. Ладно, и так вот в герои идет все. Но все равно. Что за срань? Это трагично. Несмотря на все свои достижения, протеане потеряли все, как и мой народ. Даже их последний план провалился. Пойдемте дальше. Я не хочу последовать за ним. Да, есть такое. Погнали. Ну, мы на машине. Саран, по-моему, пешком. Так, ну, ладно. Ебать. Вот он! Это канал! Невероятно! Некогда прохлаждаться. Надо лезть в ретранслятор, а геты не расстелят нам ковровую дорожку. Это да.
Покинуть цитадель! Эвакуировать совет! Цитадель главная! Цитадель главная, как слышите? Ой, что такое? Неужто на цитадель напали? А я говорил, а они не верили. Совет, что называется. Думали, смотрят, а как мы на машине? Нормально будет, да? Во всех отслеживаемых системах отмечаются критические сбои. Просим немедленно приступить к эвакуации. Ау. Просто минус уши. Во всех отслеживаемых системах отмечаются критические сбои. И... Шо? Блин, с этой надо поговорить, что ли? Зафиксированы существенные сбои систем на всем уровне. Всем, кроме ответственных лиц, немедленно эвакуировать. Дайте мне обзор Мы ущерба. потеряли все основные источники. По всей станции замечены многочисленные проникновения искусственных. Просим немедленно приступить к эвакуации. Это не учебная тревога. Во всех отслеживаемых системах отмечается... Скорее! Пока еще не поздно! Цитадель закрывается! Станцию забирают! Не пускайте вражеские корабли внутрь! А он на пролом, да? Музыка прикольная.
ты обладаешь способностью телепортации. Только не пробуй. Взломан. Алло. Он взломанный и на меня нападает. Классно, наверное, сквозь препятствия. РФ работает на пределе. В ногу берут сквозь щиты, сквозь пол стреляют. Фига он полетел. Оборонительная турель. Одна турель. Новый уровень. Классно. Социальность? Руганы. Выгляни. Ну давай. Фига. Меня очень сильно бесит, что они на бегу умудряются стрелять. А теперь вражеские, да, турели? Ну да.
Как вы сдохли-то? Она долго будет жить, нет? Спасибо. Все чисто. Ой, гребаные турели. Резко. Ничего не скажу больше. А, сейчас Сарна будем Занять биться. укрытие. Советую идем. Он, по-моему, как раз сюда пошел. Я уж боялся, ты не успеешь, Шепард. Не успею? Чему? В последней схватке. Думаю, мы оба знали, что этим все кончится. Я победил. Уже дошло, нет? Через пару минут Властелин будет контролировать все системы цитадели. Ретранслятор откроется. Пожинатели вернутся. У меня осталась пара тузов в рукаве. Тебе удалось пережить нашу встречу на Вермайере. Но с тех пор я изменился. Стал лучше. Властелин усовершенствовал меня. Хитроумные железяки тебя не спасут. Пожалуй, я должен поблагодарить тебя, Шепард. После Вермайера я все думал о твоих словах. О том, что Властелин манипулирует мною. О внушении. Сомнения стали разъедать меня. Властелин почувствовал это. Его имплантаты укрепили мою решимость. Теперь все сомнения позади. Я всецело верю во Властелина. Я знаю, что пожинателям нужна органика. Присоединись к нам, и Властелин найдет для тебя место. Хватит ныть, Сарен. Давай покончим с этим. Наконец-то хоть что-то происходит. Ведение тумбра не быстро.
А, он зафигачил мне это. Греф. Так, он выбивает, что ли, умение еще из этого? Да ты ёбнутый, алё. Бахач. Кто придумал систему укрытий? Почему нельзя было сделать отдельную кнопку, чтобы сесть за укрытие? Нет, надо подойти и держать кнопку вперед, чтобы сесть. В итоге просто туда-сюда ходил. Да иди ты в жопу. А4. Файл стража сработал. Я контролирую все системы. Быстро раскрывайте станцию. Возможно, флот успеет сбить властелина до того, как он вновь перехватит управление. Попробуйте открыть канал связи. Путь предназначения. Основные двигатели отключены. Мощность кинетических барьеров упала до 40%. На борту члены Совета. Повторяю, на борту члены Совета. Нормандия Цитадели. Нормандия Цитадели. Скажите, что это вы, капитан. Я здесь, Джокер. Мы принимаем сигнал бедствия, капитан. Я тут в секторе Опять Артур выборы. со всем Арктурским флотом. Мы можем спасти путь предназначения. Просто разблокируйте ретрансляторы вокруг Цитадели, и мы тут как тут. Хотите жертвовать людьми ради спасения Совета? Что он сделал для вас хорошего? Это касается не только людей. Властелин — угрозы для всех органических видов в галактике. Тупо тратить подкрепление, чтобы спасать Совет. Придержите их, пока Цитадель раскроется, и человеческий флот сможет вдарить по властелину. Какие будут приказы, капитан? Лететь на выручку пути предназначения? Или погодить, пока жопу рвать? Пусть Совет погибнет. Ну что значит подождите?
я точно не буду их спасать, потому что ну их нахер, они не верили мне всю игру. Буду я тут теперь еще ради них жопу рвать. Джокер, ждите, пока цитадель не раскроется. Все корабли должны заняться властелином. Даже если это значит пожертвовать советом. Пусть совет погибнет ради спасения галактики. Нелегкое решение. Я надеюсь, вы сделали правильный выбор. Кораблям Альянса держать строй. Ждите выхода на властелин. Остальное не важно. Повторяю, остальное не важно. Капитан, мы получаем подкрепление. Это Альянс! Открыть канал связи! Говорит путь предназначения. Нас атакуют. Система поиск не справляется. Барьеры отключились. Капитан, они закрыли канал. Папара-пара. Ой-ой. Он мертв? По локации, мне кажется, там еще раз сильно сжать. О, окей, возможно, нет. Он мертв. Да, я сейчас глохну. Чё ж ты так не Ну я же говорил, судя по локации, мы с ним еще будем сражаться. Да, для меня это тоже галактика. Да ёп. Отставить! Это наш единственный шанс. Уничтожьте это чудовище любой ценой. Да ё-моё, как меня бесит эти прыгуны, чёрт.
Где он? Я только тебе броню снял. Я надеюсь, из пепла он никак у него возродится. Щиты отключены. Вот наш шанс. Огонь из всех орудий. Идем в атаку. Уходим! Все, прервали цикл. Какие удобные фонарики, наверное. Капитан Андерсон, мы нашли их! Они здесь! Спокойно, все кончилось. Вы в безопасности. Где капитан? Да не, у нас еще 2 части Mass Effect, и навряд ли он сдох. Я не поведусь на это, как говорится. Мы получили ваше сообщение, посол. Объясните, в чем дело? Не стоит кипятиться, капитан. Я хотел бы сохранить все свои зубы на месте. Сказали бы спасибо за то, что я сделал. Если бы Нормандия осталась на приколе, мы все были бы мертвы. Я понимаю, капитан, вы сделали то, что должны были. Поэтому вы здесь. Нам нужно обсудить то, что произошло с Советом. Действия капитана были верны. Нам нужно было сохранить флот, чтобы уничтожить Властелина. Иначе никак. Я согласен. Но это также дает нам определенные возможности. Флоты Цитадели понесли тяжелые потери. В результате Альянс стал сильнее. А мы разве не заодно? Без нас они не смогут восстановиться. Нам нужно сыграть ведущую роль в формировании нового совета во главе с председателем, человеком.
Я могу себе представить, что нас пригласят вступить в совет. Но возглавить его — это совсем другое дело. Другие расы напуганы. Ни с чем подобным они прежде не сталкивались. Они не знают, что им делать, и хотят, чтобы мы вышли вперед. Они верят в нас благодаря вам, Шепард. Вы спасли галактику от властелина. Вы символ всего хорошего, что есть в человечестве. Нашей смелости, нашей силы. Посол прав. Остальные расы надеются на нас. Они не просто признают наше лидерство, они примут его с радостью. Учитывая все, что вы сделали, капитан Шепард, Альянс хочет знать, кого вы видите на посту председателя Совета. Мне капитан Андерсон больше нравится. Если я не путаю с тем, что это вот который рядом со мной в отставке, капитан. Как говорится, я сейчас быстренько Google зафигачу. Ну, да, это он. Просто чтобы не накосячить с выбором. Вот. Посол, но, блядь, он себя ведет, конечно, как прайс, но после всего он, может быть, опомнится, что, блядь. Здесь вариант мне все равно, но это что-то такое прям. Пускай сами разбираются. Пусть политики разбираются, а мне нужно работать. Пожинатели никуда не делись, и я собираюсь найти способ их остановить. Тут не поспоришь. Война с пожинателями не за горами. Если мы проиграем, всему живому конец. Нужно показать остальной галактике, что мы умеем и можем побеждать. В каком плане? При поддержке других рас мы сможем выиграть эту битву. Если они будут с нами, мы выстоим против пожинателей. Давай, допустим. А какой забавный кадр почему-то. Как... Для чего нам воевать с ними? Они ж где-то вообще находятся за чертами галактики. Или что там. Я уже забыл. Они в темном космосе, так названном. Из которого, как я понял, не выбраться без активированного ретранслятора от Цитадели. Так, пускай не будем его активировать. К чему нам сражаться с ними? Пускай там тусуют себе. Так, можно это скипнуть? Пожалуйста, спасибо. Все. Мы закончили с Mass Effect первым. Теперь нас ждет вторая часть. Пройти игру на любой сложности. Откроет умение штурмовых винтовок, дробовиков и снайперских винтовок для всех последующих персонажей этого профиля. Подъем. А, это способности. Использовать перезагрузку. Что там?
А. Теперь задание с врагом в группе. Стать спектром. Фига себе. Допустим, ну-ка, если нужно продолжить, мы откуда начнем? Я властелин. Это станция. Понял. Так, она есть, да? Так понимаю. Чисто для уточнения. Ну да. Все. На этом мы закончили с Mass Effect. Дальше нас ждет Mass Effect 2. Я думаю, давайте тогда уж начнем его. Посмотрим хотя бы. Честно, не буду лгать, мне очень печально, что у меня что-то романтические отношения, скажем так, что-то стали не пошли вперед. Хотя вроде бы ходил почти каждый раз к ним. Так, русский Mass Effect 2. Озвучка тоже будет, мне очень интересно. Так, Mass Effect 2. Так. Ладно, настройки это успеется. Хотя звук давайте немножко потише сделаем. Диалоги нормально, а вот сами звуки и музыку. Просто если тут такая же фигня, как и в первой части. Я просто заходил, когда все настраивал, я в первой части настроил. Потом в остальные зашел, чисто настроил. Точно так же. Да, перенести. Какой я проходил? Субтитры. Продолжить.
Ё-моё. Об импортированной игре. Название. Джон Шепард. Ранг 49. Специализация разведчик. Психологический профиль герой. Он мог сдохнуть. Типа пристрелить его, потому что он хотел это. Генофаксовый. Погибло. Был уничтожен во время нападения на цитадель. Все равно на совет. Они мрази те еще были. И мне не верили ни хера. Опять я уже чувствую громкий звук. Shepard did everything right. More than we could have hoped for. Commander Shepard uncovered the truth. And still, it's not enough. Слава тебе, Господи, что это английская озвучка. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. But they're sending him to fight Geth. Geth. We both know they're not the real threat. The Reapers are still out there. And it's up to us to stop them. The Council will never trust Cerberus. They'll never accept our help, even after everything humanity has accomplished. But Shepard, they'll follow him. He's a hero, a bloody icon. But he's just one man. If we lose Shepard, humanity might well follow. Then see to it that we don't lose him. После опустошительной атаки гетов на цитадель прошел месяц, человечество стало наиболее влиятельной силой в галактике. Совет, во главе которого теперь стали выходцы с Земли, вынужден был отреагировать на подтверждение того, что жнецы, гигантские машины, уничтожающие органические цивилизации, раз в 50 тысяч лет вернулись, чтобы Видно. О, Нормандия. Disengaging FTL drives. Emission sinks active. Board is green. We are running silent. We're wasting our time. 4 days searching up and down this sector, and we haven't found any sign of Geth activity. Интересно, как мой персонаж будет выглядеть. Ships went missing here in the past month. Something happened to them. My money's on slavers. The Terminus system is crawling with them. Picking up something on the long-range scanner. Unidentified vessel. Looks like a cruiser. Doesn't match any known signatures. Cruiser is changing course. Now on intercept trajectory. Can't be. Stealth systems are engaged. There's no way a Geth ship could possibly... It's not the Geth. Brace for evasive maneuvers! Presley! Kinetic barriers down. Multiple hull breaches. Weapons offline. Somebody get that fire out. Distress beacon is ready for launch. Will the Alliance get here in time? I'm not doing this just so they can find our frozen corpses. Get everyone onto the escape shuttles. Joker's still in the cockpit. He won't abandon ship. I'm not leaving either. I need you to get the crew onto the evac shuttles. I'll take care of Joker.
Чё лицо не показали? Я хотел увидеть это импортированное лицо с первой части. Что-то местами я еще заметил, так тени падают, как будто бы обводка есть такая вокруг моделек небольшая, ну, типа как Borderlands. Нет, напомнил. Секунду. Управление. О, так вот. А Джокер, ты там классно сидишь, да? А, там... Фигня. Блин, Джокер будет обидно потерять так-то. The Normandy's lost. Going down with the ship won't change that. Yeah, okay. Help me up. They're coming around for another attack. Ah, watch the arm. Интересно, это рэгдол был или же заанимировали вот этот полет? Ну, просто, по идее, если это катсцен, то это заанимировали. Это выглядело очень странно. Ой-ой. А вторая часть матча начинается. Спасибо. Mass Effect Genesis — это интерактивный комикс, резюмирующий события Mass Effect 1 с своей помощью. Допустим. Но... Я же типа импортировал. Just another routine mission. Why do they always say that before a mission? Of course it's routine. You haven't done anything yet. It's everything that happens along the way. The choices you make, the paths you choose, that turn the routine into anything but. Of course, that's how it started. A routine mission, answering a distress call. And look where that got me. We were testing out the Normandy, Captain Anderson's new ship, when the distress call came in. An Alliance patrol on Eden Prime had been attacked. They'd seen something they couldn't explain. And whatever it was massive. I hit the ground with my lieutenant, Caden Olenko. A good kid, loyal, by the book, with a talent for biotics.
We came across the lone survivor of the patrol, Пересказываю Gunnery первую Chief часть. Ashley Williams. A soldier to the core. Tough, disciplined, ready to take on whatever came her way. Ashley joined up with us and took us to the spot where she lost her squad. That's when we saw it. The ship. Like nothing I'd ever seen. It was massive, scorching the colony and everything around it as it blasted away. We followed the path of destruction to an artifact, a beacon left by a long-dead race called the Protheans. The colony had dug it up, and whoever attacked them had tried to take it. Chief Williams made the mistake of getting too close. It hit her with some type of energy. I grabbed her and threw her out of the way. That's when it hit me. Hard. Every muscle in my body went rigid. I couldn't move, could barely breathe. Everything went black. And then I saw something. A vision. Dream. A nightmare. By the time I woke up, we were halfway to the Citadel on our way to meet the Council. I was expected to explain what I'd seen. Anderson came along. So did Adina, our political representative on the Citadel. With those two heavyweights, it seemed reasonable we could persuade the Council that the ship we'd seen was a potential threat. As was the individual behind the attacks. The main suspect for the Eden Prime massacre was a Turian Spectre named Saren. He'd been seen by one of the survivors from the colony at Eden Prime, and there was some evidence to suggest that the ship was connected to Saren. But even Adina's pointed accusations weren't enough to convince the Council. They just couldn't believe one of their chosen elite Spectres could be guilty of something like that. They needed proof, which meant I needed proof. Fortunately, I wasn't alone in my search. Garrus, another Turian, wanted to help. A top agent for Citadel Security. Despite orders from his superiors that he shouldn't get involved, he told me he was suspicious of Saren, and he had some useful leads. More importantly, he was willing to share them. That led me to Rex, the biggest, nastiest-looking Krogan bounty hunter I'd ever seen. He turned out to be more than just a brute. It was his intel that led to a fugitive with incriminating evidence on Saren. The fugitive turned out to be an energetic little Quarian named Tally. A tech expert with a knack for hacking, she'd procured some information on Saren. Evidence that proved Saren was dirty. Tally's evidence proved that Saren was responsible for the massacre on Eden Prime, and that the immense warship we'd spotted was in fact Saren's flagship. But it went much further. Saren was trying to find a way to bring back a race of sentient machines from dark space. Machines allegedly responsible for cleansing the galaxy of all organic life. These Reapers were blamed for wiping out all life 50,000 years ago, including the Protheans, then disappearing back through the mass relays to dark space, leaving no trace they'd ever been. That explained why Saren was after the beacon, and it made some sense out of my visions. But not much else. We couldn't convince the Council that the Reapers were a threat, but they agreed Saren had to be stopped. They stripped him of his Spectre status and gave me the honor of becoming the first human Spectre. My first task? Bring down Saren. Anderson decided to stay behind, giving up his ship, the Normandy. He told me I would need it more than he would. He also pointed me in a direction. Liara. A Prothean expert, adept in biotics, and maybe most importantly, daughter of Benezia, Saren's top lieutenant. And like most Asari, as beautiful as she is intelligent, and born with a unique ability to meld with other species. Liara was able to help me decipher some of the vision the beacon had given me. Nothing concrete, but it gave me some clues. And a new appreciation for the Asari. Her technique for accessing my vision was unexpected, but not at all unpleasant. Ashley was a little concerned about the connection I shared with Liara. As commander, I knew either relationship had the potential to interfere with the mission. Чего, блин, такого не было. I decided discretion was the better part of valor, and kept my focus on our goal, finding Saren. Thanks to Liara's help, we had our next lead, Benezia. Saren had taken her to Noveria, where he'd enslaved a dangerous race of insect-like creatures, the Rachni. He ordered Benezia to use the same technique Liara had used on me to extract information from the Rachni Queen. The Queen's drones were everywhere, and they weren't happy. We had to fight through hundreds of them to get to Benezia. By the time we arrived, Saren was gone. With the information. I tried to reason with Benezia, but Saren had indoctrinated her.
He had somehow acquired the ability to control people's actions and wills. Benezia wouldn't surrender, and Liara was forced to watch her mother die in her arms. Я And I was после left with an репоста angry, dangerous Rachni queen to deal with. She claimed her drones would do no harm if I released her. But the Rachni had terrorized the galaxy before. I couldn't do it. I wouldn't doom an entire species for past sins. And the Queen was true to her word. She left and took her army of drones with her. With Saren's top lieutenant dead, he was quickly running out of time and places to hide. I tracked him down at his base on Vermeer, but we soon learned it was more than a base of operations. It was a breeding ground. Saren was breeding an army of Krogan. He'd found a cure for the genophage, a disease inflicted on the Krogan to prevent them from breeding and taking over the galaxy. But the Krogan Saren was breeding were slaves, mindless beasts that obeyed Saren's will. I had to destroy the base, and all its research. Rex disagreed. Violently. Rex wanted the genophage cure for his people. I tried to convince him to help me destroy it, that these Krogan weren't real. But he wouldn't back down. Fortunately, Rex is smarter than he looks. He realized this wasn't the way to help his people, and that Saren was the real threat. When we finally got to the center of the base, I realized just how close Saren was to completing his plan. He was already in communication with the Reapers. Sovereign, Saren's flagship we'd all assumed was just a ship, was a Reaper. It spoke to me, threatened me. I could feel the menace it had for every living thing. It wanted me dead. It wanted us all dead. And I knew it was capable of doing just that. What I couldn't understand was why Saren would help it. But there was no time to think about it. Sovereign knew where we were. We had to destroy the base and get the hell out. I split up my team in 2 squads, sending Ash with one and Caden with the other as a distraction. We had a nuke, and we planned to use it. Before we could detonate the bomb, Saren showed up. We fought. I stalled him to make time for my team. And in talking to him, I realized the truth. It wasn't Saren who was indoctrinating everyone. It was Sovereign. The Reaper. And Saren was in deeper than all of them. He tried to convince me he was still in control. Said he found a way to reduce the Reaper's influence, but he was kidding himself. Or believing the lies Sovereign was telling him. Before I could convince him to stop, he ran, leaving me just seconds to extract my squad mates. I tried, but I wasn't fast enough. I could only save one of them. Ash was a good friend, and a great soldier. But I had to choose, and I chose Caden. That was the last time Saren would slip away from me. I knew then, the next time we met, one of us would die. With my team mostly intact, we chased Saren and his army to Ilos, a long-lost planet that had once belonged to the Protheans. As we prepared for what we knew would be a desperate fight, I spoke to my crew. We were just one ship, against Saren's growing army. I assured them all that despite the odds, we could defeat him. I'd never tell anyone, but I had my doubts. Leaving Ashley behind had hardened my resolve, but revealed a soft spot in my defenses. How many more friends and allies would I be willing to sacrifice in order to stop Saren? We arrived on Ilos, close behind Saren. Once on the planet, we discovered a Prothean databank that helped me put the final pieces of my vision together. The Reapers had come 50,000 years ago, and every 50,000 years before that, each time purging the galaxy of life. The Protheans had fought and died, like every species before them. But a few survived long enough to leave a parting gift. The Protheans had discovered that the Citadel was the key to controlling the mass relays. By sabotaging the Citadel, they found a way to close the relays to dark space, slowing the Reapers' return, giving us the time we needed to find a solution to stop the Reapers once and for all. Saren knew this. He was leading his army to take control of the Citadel and re-establish the relays to dark space, bringing the waiting Reapers here to destroy us all. We followed him to the Citadel. It was intact, but heavily damaged. He had caught the Council fleets by surprise, and they were only now regrouping. And with Sovereign as his flagship, there was little hope the fleets could counterattack with enough strength to take back the Citadel. But Saren was done running, and I was done chasing him.
As the Alliance and Citadel fleets battled Saren's army outside, I cornered the Turian bastard in the Citadel tower and confronted him. He died believing that the Reapers would save him. As I fought to regain control of the Citadel, the Council's flagship, the Destiny Ascension, fell under attack. Despite Saren's death, Sovereign and Saren's army continued to fight. The Council was aboard the Destiny Ascension, and they were requesting assistance. But I knew in order to help them, I would have to put our Human Alliance fleet in jeopardy. The Council could be replaced. The fleets were needed here and now if we were going to defeat Sovereign. Even with the Citadel back in my control, Saren defeated, and the Normandy leading the combined galactic fleet, the battle against Sovereign, a single Reaper, was relentless. It took the combined fleets of humanity and the other races, but in the end, Sovereign fell. But the costs were immense. While humanity's efforts in the war earned us our first seat on the Council, it was a hollow victory. The Reapers were still out there. I knew the fight was far from over, but as the one who'd led the fight against Saren, I was given new responsibilities. The choice of humanity's first counselor was left for me to decide. On the one hand, Udina, the lifetime politician. Ruthless and ambitious, he would easily navigate the political landmines that would soon be put in front of him. The other choice, Captain Anderson, the career soldier. Tough but fair, but a friend, and someone I could trust. Both great leaders in their own right. Офигенно, теперь вы даете выбор. Так и я вот не выбирал, мне все равно было. В этом и прикол, что, блядь, один вроде политик, но он может такую херню вытворить, а с другой стороны неплохой чел, но он вояк, и он может как военный какую-нибудь херню решить и вытворить. Но я сказал, мне все равно, я ушел. Почему до этого не давали выбор? Типа, блядь, там был момент, как будто бы у меня с Лиари что-то донаклевывалось, но при этом я с ней вообще не общался, кроме как сюжетных заданий. Все. Я не знаю. Опять эта музыка. Я в первой части начал еще раздражать. Политик или вояка, политик или вояка. Ну, политик, он должен прислушаться теперь к нам, потому что то, что мы вытворили. Давайте попробуем. Anderson didn't want the job, which was a sure sign he'd be perfect for it. No ambition to get in the way. The war was over. The threat had passed. In time, the Council would rebuild itself. The Citadel could be repaired. Even the pain of lost friends would fade. But none of that mattered if the Reapers were still out there. And if they were all as powerful as Sovereign, we had to find a way to stop them. I had to find a way. I gathered my crew, took my ship, and went in search of answers. Officially, the Council would only say I was assigned to cleanup duty, rooting out any remnants of Saren's army. Just another routine mission. Офигенно. То есть, то, что я в конце первой части не выбрал кого-то из них, сказал мне все равно, мне дали единственный выбор тут, да? Классно. Commander Shepard has been recovered. The Lazarus Project will proceed as planned. Чё, у меня теперь биотика появится, да? Я так понимаю. Ну ж, по идее, чисто техни... хотя... Там же, по-моему, от класса
Также зависит, то есть у меня могли быть биотические способности. Тогда ладно. А может появится теперь. Теперь и биотику, и технику смогу фигачить. Это ж вообще 50 будет. Ё-моё. Я уже чувствую, мне что-то сейчас убирать надо будет, да? Неплохо. Я бы и... Хотя... Выглядит старым просто. Солдат. Дорога. Я думаю, в этот раз будет какой-нибудь другой класс игру, потому что, честно, под конец меня со снайпером уже я задолбался стрелять. А, то есть моя винтовка тут чисто одного класса, да? Как это предпочитаемое оружие. Уж солдата. Офигенно. Тут тоже снайперка есть. Биотический заряд, притяжение, ударная волна. Я вот это взял, а сейчас на штурмовика. Пока что думаю насчет штурмовика. Броня, бросок. Давайте я думаю, штурмовика возьму. Типа дробовик, пистолет-пулемет, такой средне-близкое расстояние. Потому что на дальних я уже насражался с снайперки. Плюс умения неплохие. Заряд, притяжение, ударная волна. Да, давайте штурмовика возьмем. Я бы чуть-чуть лицо поменял, серьезно. Я могу чуть-чуть прям лицо поменять? Типа вот это использовать, но...
Очень странно настраивается это. Ставим. Он мне чем-то начал Арнольда напоминать. Арнольд Шварценеггер, блядь. Я не знаю, как, но это прочитал нос, и тут такой форма носа. Мем, блять, какой-то прям получается. Он мне почему-то это напоминает. Я не помню, как его зовут. Короче, чел, он нижнюю челюсть может на верхнюю, типа, нафигачить. Я не помню, почему у него так. Я где-то слышал, но мне вот это напоминает его. Может, сейчас могу нагулить. Во, вот это вон, по-моему. Короче, вот его мне это напоминает. Почему-то. Я не знаю почему. Ну, прям один в один.
По крайней мере, я вижу в этом сходство. Так. Блин, вот серьезно, сбоку посмотришь, мне он... А, ну уже не напоминает. Боже. Вверх, вниз, вверх, вниз. О. Да вернись, спасибо. Он выпуклость носа. Так вот. Ладно. Нормально. Причем вот тут с таким освещением выглядит отвратительно. Вот тут более-менее. Так, ну цвет точно черный ставим. Темный точно. Вот такой неплохой. Давайте вот это, что ли? В принципе, я думаю, более-менее нормально. За месяц-то нормально изменил. Хотя мы, я так понимаю, сейчас нас восстанавливают, так что, скорее всего. Поэтому... Ну, он похож, да, на того, который у меня был в первой части. При этом чуть повыше. Да, штурмовика. Точно? Да. Истоки земли. Да. На современном оружии установлен... He's reacting to outside stimuli, showing an awareness of his surroundings. Oh my God, Miranda, I think he's waking up. Damn it, Wilson, he's not ready yet. Give him the sedative. Shepard, don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate's still climbing. Brain activity is off the charts. Stats pushing into the red zone. It's not working. Another dose. Now. Heart rate dropping. Stats falling back into normal range. That was too close. We almost lost him. I told you your estimates were off. Run the numbers again. А ты ничего такая. Но мое сердце принадлежит другой. Как говорится. Shepard, do you hear me? Get out of that bed now. This facility is under attack. Shepard, your scars aren't healed, but I need you to get moving. This facility is under attack. There's a pistol in the locker on the other side of the room. Hurry! Grab the pistol and armor from the locker. You don't have time to wait around, Shepard.
doesn't have a thermal clip. It's a med bay. We'll get you a clip from... Damn it! Так. Тут все такая же проблема. Да, я уже понял, что они взорвутся. Левша. Значит, камера как низкая. Мне кажется, тут чуть ли не прям в минимум надо ставить. Только не говорит, что на пробелку. Так, чувствительность. Вроде более-менее. Вот вверх-вниз чуть быстрее оно. О, перезарядка. О нет, тут все так же. Ну, хотя бы отдача появилась, чувствуется хотя бы более-менее. И кнопка укрытия теперь есть. Тоже классно. А я еще умру, да? Нет, это броня, окей. Так, что у нас тут? О. Ёб твою налево, как это неудобно. Давай. Бам. Ну почти. А что, тут быстрого переключения оружия нету или колесико? Я без всяких обучений нахожу управление. На камере придется привыкать. А тут такая. Progress is slow, but subject shows signs of recovery. Major organs are again functional, and there are signs of rudimentary neurological activity. In an effort to accelerate the process, we've moved from simple organic reconstruction of the subject to biosynthetic fusion. Initial results show promise. Progress is slow, but subject shows signs of recovery. Major log update. The cost of this project is astronomical. Over 4 billion credits so far. But nobody seems to care that we've gone over budget. I don't know where the boss gets all his money. Maybe it's better not to know. I just wish he'd kick a little more in my direction once in a while. Все деньги получил. Так. F5? Да, идет сохранение. Рысан пепперони. А что тут? Coming! Come on over! Shut... What? Gotta hurt!
you doing here? Thought you were still a work in progress. Are you with Miranda? Yeah, sorry. I forgot this is all new to you right now. I'm Jacob Taylor. I've been stationed here for— Hostiles detected. Damn it! Things must be worse than I thought if Miranda's got you running around. I'll fill you in, but we better get you to the shuttle first. I know this isn't the best time, but I'm sick of stumbling around when I don't know what's going on. Fair enough. I'll give you the quick version. You and your ship were attacked and destroyed. You were killed. Dead as dead can be when they brought you here. Our scientists spent the last 2 years putting you back together. You've been comatose, or worse, that whole time. Welcome back to your life. I'm having some trouble wrapping my head around this. Yeah, I can imagine. The Alliance officially declared you killed in action. The whole galaxy thinks you're dead. And if we don't get to those shuttles, they'll be right. Were there any other survivors from the Normandy? I'll tell you what. You help me finish off these mechs, and I'll play 20 questions with you all day. We're low on thermal clips, but I'm a biotic. Just give the order when you want me to hit them with the good stuff. Ooh. Okay. I promised I'd answer your questions. What do you want to know? The last thing I remember is the Normandy blowing up. Did anyone else make it? Just about everybody survived. A few servicemen from the lower decks didn't get out. Navigator Presley was killed by an explosion. But everyone else, including the non-Alliance crew, the Asari, Liara, and the Quarian, they all made it out alive. Do you know what any of them are doing now? I don't know, Commander. It's been 2 years. They've moved on. Left the Alliance. Could be anywhere. They were my team. If they knew I was alive, they'd come back. Maybe you can track them down after we get off the station. If we get off the station. Do you know anything about this attack? Who's behind it? What they're after? Damned if I know. I was getting ready for some shut-eye, then bam! Bunch of explosions. Next thing I know, every damn mech in the place starts shooting at us. I'm guessing it had to be an inside job. You'd need top security access to hack all the mechs. You said they spent 2 years rebuilding me? How bad were my injuries? I'm no doctor, but it was bad. When I first saw you, you were nothing but meat and tubes. Anywhere else, they'd have put you in a coffin. But Project Lazarus was different. Cutting-edge technology. What can you tell me about the project? Were there other test subjects? Project Lazarus only had one subject. The whole point was to bring you back. Just you. Even that was a challenge. 2 years. All the top scientists. The best technology money could buy. What do you mean? Cloning? I don't know the details. You'd have to ask, but I'm pretty sure you're not a clone. They wanted to bring you back exactly as you were. You're still you. You just might have a few extra bits and pieces now. When I first woke up, someone named Miranda was talking to me over the radio. We lost contact just before I ran into you. Miranda Lawson is the station's ranking officer. She led the Lazarus team. It was her job to bring you back to life, no matter what. Should have guessed she'd try to save you. She's not about to give up on you now. You said you lost contact. Could you tell what was happening? There was some gunfire and an explosion right before I lost her. She knows how to take care of herself. But I hope she's okay. What's your job here? Depends on who you ask. Technically, I'm Miranda's top. I served 5 years in the Alliance before this. Usually a lot more dull than this. Normally I don't fire my gun unless it's targeted. What's the quickest way to those shuttles? Depends where the mechs are thickest. It's probably best if we— Check. Anyone on this frequency? Anybody still alive out there? Hello? Wilson, this is Jacob. I'm here with Commander Shepard. Just took out a wave of mechs over in D-Wing. Shepard's alive? How the hell? Never mind. You need to get him out of there. Get to the service tunnels and head for the network control room. Roger that, Wilson. Stay on this frequency. I think I remember a Wilson checking on me one time when I woke up. That's him. He's the chief medical tech. Come on. The service tunnels are this
Боже мой. Да, это все Sure thing. Got it. Right. то же самое. Короче, управление все то же самое. То же самое, только немножко поудобнее сделано. Wilson, find us another. Oh God, they found me. Help! Wilson, where are you? Server room B. Hurry! Серверная Б. Это серверная Б? А фиг его знает. Physical reconstruction of subject is complete, but we still need to evaluate all mental and neurological functions. Our orders were clear. Make Commander Shepard who he was before the explosion. The same mind, the same morals, the same personality. If we alter his identity in any way, if he's somehow not the man he used to be, the Lazarus Project will have failed. I refuse to let that happen. Shepard, down here! Bastards got me in the leg! You were there the first time I regained consciousness. Yeah, that was me. How about we talk about this after we fix my leg? Should be some Medi-gel in the first aid station on the wall. Hopefully there's enough to get him up and moving again. Grab the Medi-gel from the first aid station. Ой, бать, способности. Зажигательные. Давайте вот так. Отхил, давайте тогда вот так. Подожди, отхил нельзя поставить? А. Я могу... Бать. А. Это очень неудобно. Thanks, Shepard. Never thought you'd save my life. Guess that makes us even now, hmm? I thought maybe I could shut down the security mechs, but whoever did this fried the whole system. Completely irreversible. We didn't ask what you were doing. Why do you even have security mech clearance? You were in the bio wing. Weren't you listening? I came here to try and fix this. Besides, I was shot. How do you explain that? You're all strangers to me. Let's get someplace safe, then we'll sort out whose fault it is. Right, Shepard. We need to find Miranda. We can't leave her behind. Forget about Miranda. She was over in D-Wing. The mechs were all over that sector. There's no way she survived. A bunch of mechs won't drop Miranda. She's alive. Then where is she? Why haven't we heard from her? There are only two possible explanations. She's either dead, or she's a traitor. Haven't known her long enough to trust her. This project was Miranda's baby. She'd never sabotage it. Okay, maybe she's not a traitor. But that doesn't change the facts. We're here, she's not. We need to save ourselves. The shuttle bay is only a few... We can overload the canisters to clear a path to the shuttles. These mechs don't know what... Quit! That's it. Let's get out of here. Okay, we took him down. But this is getting tense. Shepard, if I tell you who we work for, will you trust me? This really isn't the time, Jacob. We won't make it if he's expecting a shot in the back. If you want to piss off the boss, it's your ass, Jacob. The Lazarus Project. The program that rebuilt you. It's funded and controlled by Cerberus. Should I recognize that name? Maybe that's a side effect of your recovery. You and Cerberus certainly have a history. According to the Alliance, we're a radical pro-human splinter group. You wiped out several of our research bases. But things change. The Alliance declared you dead. They gave up. Cerberus spent a fortune to bring you back. Look, I'd be suspicious too. But right now we have to work together. I thought you deserved to know what's what.
Once we're off the station, I'll take you to the elusive man. He'll explain everything. I promise. Elusive man? Is he in charge of all this? Yeah, that's not his real name, of course. Nobody knows who he really is. It was a code name the Alliance used for him. Kinda stuck. I don't care what his name is. He just needs to answer my questions. All of them. He spent a lot of money and time bringing you back. Да, чувствительность, конечно, вообще ужас. Sensors activated. Ой, честно, с перезарядкой намного спокойнее, чем с перегревами. Да, я бежать хотел. Потому что эти перегревы нет. И всё. А так, оп, перезарядился. Слушай, и не сидишь, ждешь, пока Дэн остынет. Я надеюсь, так все будет. Так, что у нас тут? Лутать нам надо. Понял. Подсветите отдельные узлы, чтобы найти совпадающий символ. Когда вы найдете два символа, выделите их, чтобы замкнуть цель, чтобы пройти движение. Замкнуть все цепи до истечения. Допустим. Понял. 15 новых записей. Test subject has been recovered, but the damage is far worse than we initially feared. In addition to the expected burns and internal injuries from the explosion, subject has suffered significant cellular breakdown due to long-term exposure to vacuum and sub-zero temperatures. Despite the extent of the physical trauma, Wilson assures me subject is salvageable. The Lazarus project will proceed as planned. Конечно, там часть прослушал, потому что немножко отвлекли. Ну ладно. Что-то было только что. А, это дверь. Come on, through here. We're almost at the... Miranda, but you were... Dead? What the hell are you doing? My job. Wilson betrayed us all. You should have taken him alive. See what he knew. Too risky. I've put too much time and effort bringing you back to life to let you get killed now. You really think Wilson's capable of that? Not anymore. Even if you're sure, did he deserve that welcome? He sabotaged the security systems, killed my staff, and he would have killed us. You sure about that, Miranda? We've known Wilson for years. What if you're wrong? I'm never wrong. I thought you'd have learnt that by now, Jacob. If you say so. What's our next step? We get on the shuttle and go. My boss wants to speak to you. You mean the elusive man? I know you work for Cerberus. Ah, Jacob. I should have known your conscience would get the better of you. Lying to the commander isn't the way to get him to join our cause. Well, since we're getting everything out in the open, is there anything else you want to ask before we go, Commander? You're the Lazarus Project's director, aren't you? That's right. I put 2 years of my life into this project.
Into you. What does Cerberus want from me? Maybe you should ask the elusive man when you meet him. He poured virtually unlimited resources into Lazarus. Obviously, he has some kind of plan for you. Where are we going? Another Cerberus facility. The elusive man is waiting for you there. I'm not sure I trust you. This is the only shuttle off the station. You want to stay and rot with the mechs? Be my guest. What about the rest of the people on the station? This is the evac area. If they're not here now, they're not coming. We can't leave without knowing for sure. We need to go back Don't and you look. get it? The only one worth saving is you. Everyone else is expendable. She's right. We all knew the risks when we signed up. Without you, there's no point to any of this. Вы начинаете мне не нравится вообще. Вы мне спасли жизнь, но то, как вы себя ведете по отношению друг к другу, это пиздец. Convenient that you show up as we're leaving. Where were you during the attack? Besides trying to save your life, Wilson figured out I was helping you and he sent an army of mechs to take me out. I got here as soon as I could. Probably a little too soon if you ask Wilson. I've had enough of this station Or to two, in your case. Come on. Before you meet with the elusive man, we need to ask a few questions to evaluate your condition. Come on, Miranda. More tests? Shepard took down those mechs without any trouble. That has to be good enough. It's been 2 years since the attack. The elusive man needs to know that Shepard's personality and memories are intact. Ask the questions. Did you say 2 years? I've been gone that long? 2 years and 12 days. And you were on an operating table for most of it. The sooner we start, the sooner we can be done. Start with personal history. Okay. Records show you grew up on Earth. Tough environment, no parents. You enlisted and you survived a Thresher Maw attack that wiped out the rest of your team. Do you remember that? I lost a lot of friends that day. Going through something like that changes you. It can break you, if you let it. I read the report. 50 Marines died on Akuz. You were the only one who lived. Satisfied, Miranda? Almost. Let's try something more recent. Vermeer, where you destroyed Saren's cloning facility. You had to leave one of your squad behind to die in the blast. Gunnery Chief Ashley Williams was killed in action. It was your call. Why did you leave her behind? I left a friend to die that day, and I didn't do it casually. But I had to save as many people as I could. Ash gave her life for the rest of the team. Without her, I couldn't have stopped Saren. She died a hero. I understand, Commander. And I wasn't judging your decision. Everybody at Cerberus knows that cloning facility had to be destroyed. There are other tests we really should run. Come on, Miranda. Enough with the quizzes. The memories are there, and I can vouch for Shepard's combat skills personally. I suppose you're right. We'll have to hope the elusive man accepts our little field test as evidence enough. Так. The elusive man is waiting for you in the other room. The elusive man is waiting for you in the other room. Ё-моё. О. Так.
Nice. Commander Shepard. Elusive man. I thought we'd be meeting face to face. Unnecessary precaution. Not unusual for people who know what you and I know. And what exactly is it that you and I know? That our place in the universe is more fragile than we'd like to think. That one man, one very specific man, might be all that stands between humanity and the greatest threat of our brief existence. The Reapers. Good to see your memory's still intact. How are you feeling? Cut to the chase. What are the Reapers doing that made you decide to bring me back? We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. While you've been sleeping, entire colonies have been disappearing. Human colonies. We believe it's someone working for the Reapers, just as Saren and the Geth aided Sovereign. You've seen it yourself. You bested all of them. That's just one reason we chose you. If this is a threat against humanity, you need to mobilize the Alliance. The Alliance is overwhelmed by the responsibility you gave them. They're too busy building relations to put resources into verifying the Reaper threat. Blaming the abductions on mercs and pirates is easier and more convenient. Sovereign was trying to harvest all life in the galaxy. Why would the Reapers target a few human colonies? Hundreds of thousands of colonists have vanished. I'd say that fits the definition of harvesting. Nobody's paying attention because it's random, and the attacks occur in remote locations. I don't know why they've suddenly targeted humanity. Maybe you got their attention when you killed one of them. If what you say is true, if the Reapers are behind this, I'd consider helping you. I'd be disappointed if you accepted any of this without seeing for yourself. I have a shuttle ready to take you to Freedom's Progress, the latest colony to be abducted. Miranda and Jacob will brief you. Miranda killed Wilson in cold blood. Jacob's just a gun for hire. You expect me to trust them? Wilson was one of my best agents, but he was a traitor. Miranda did exactly what I expected of her, and she saved your life in more ways than one. Jacob's a soldier, one of the best. He's never fully trusted me, but he's always been honest about it. You'll be just fine with them. For now. Is this a volunteer job, or am I being volunteered? You always have a choice, Shepard. If you don't find the evidence we're both looking for, we can part ways. But first, go to Freedom's Progress. Find any clues you can. Who's abducting the colonies? Do they have any connection to the Reapers? I brought you back. It's up to you to do the rest. Так. Ой, бля. Он должен был на второго. Заряд второго.
Притяжение хотел бы. Давайте. Ну, то есть тут нет убеждения или же угрозы, тут теперь отступник или герой от этого будет зависеть, я так понял, да? Потому что сейчас написано. Ваши очки героя, чем больше у вас очков, тем больше вариантов диалога будет вам доступно. Ну, видимо, да. Чувствительность. Я по всему коврику вожу. Я опять какие-то 180 сделаю. Вот серьезно. Вот левая часть коврика. Хоп. Нифига себе. Ну-ка. The elusive man is very impressed with you. I'm eager to see if you can live up to his expectations on this mission. I can't have anyone disobeying my commands when we get there. I know who I report to. As long as you don't do anything to betray Cerberus, I'll follow your orders. Don't worry. We'll find out what happened to those colonists. Well, at least you're confident. Let's hope it's not misplaced. For someone who spent 2 years putting me back together, you don't seem real fond of me. I have the utmost respect for your abilities, Shepard. It's your motivations that concern me. I believe in what Cerberus stands for. Only time will tell if you prove to be an asset or a liability to our cause. Секунду. Чё тут? It's obvious you're not interested. We've got an assignment. We can talk about it or we can do it. I'm glad the elusive man convinced you to join us, Commander. I just want to find out what happened to those missing people. I still don't trust Cerberus. Noted. Do you trust me, Commander? I haven't made up my mind about you yet. At least you're giving me a chance. Most Alliance soldiers hate Cerberus on principle. That's all for now. Yes, sir. У меня на пол экрана каждый раз будут высвечиваться. Боже мой, как это отвратительно выглядит. Преимущество от ебать. Это вступление, видимо, да, я прошел. От переноса преимущества. Перенеся персонажа уровня 40, вы получили следующее имущество. Опыт. Ух, ёптин. 156 очков героя. Гранатомет. Я надеюсь, это не после каждой миссии будет, типа, вот этот экран, потому что это выглядит так нелепо. Потому что это тогда игра перенеслась с какого-то open world в... The elusive man put us under your command. Do you have any orders? What did you find at the other colonies? Nothing. No signs of attack, no corpses, not even a trace of unusual genetic material to give us a clue. They just disappeared. And we've got no target to go after. Just keep your eyes open. We're looking for anything that tells us who did this. Understood, Commander. With luck, we'll find something that was missed at the other colonies. Then we can find out who's behind it and get some payback. Я хочу своих двоих в команду назад. Я хочу Рекса и Тали себе в отряд. Мне их не хватает. Мне не хватает высказываний Рекса. Ну, ух ты ж.
Пистолет, пулемет, дробовик. Я прицел меняли, ёпты налево. Так. Значит. Так. Ударная волна сюда. Зажигательные патроны у меня есть. Заряд сюда. Когда вы приближаетесь, это звучит так себе. Так они должны сами по идее юзать. Hostiles are cleared. Looks like everyone just got up and left right in the middle of dinner. Strange. No bodies, no structural damage. Кстати. Вот так вот. No signs of battle. О нет, он и He goes. On our right. Shoot them before they take out your shields. Ты что такое? Что? Как они? Я забыл, как они зовутся. Из Half-Life. Короче, похоже. Hear that? Sounds like Fenris. Strange. We're disabled at the other colonies. Warning, hostile force using non-standard Can't reach. Make activity. Here we go. Shoot them before they take out your shields. On target. Those mechs shouldn't have been hostile. They should have recognized us as human. Someone reprogrammed them to attack on sight. We're not alone here. Так. Шепард. Хотя... Давайте так. Ты у нас что? Давайте тоже так. И вот так. Incoming. Интерфейс такой странный. Ох, ёп. Нифига себе. О. Stop right there! Praza, you said you'd let me handle this. О, дали. Wait. Shepard? I'm not taking any chances with Cerberus operatives. Put those weapons down! Shepard? Is that
You're alive? Cerberus rebuilt me, Tally. In return, they asked me to investigate these attacks on human colonies. You'll pardon us for not taking you at your word, Cerberus. We're well within our rights to investigate attacks on a human colony. I'd like to know what the Quarians are doing here. Weapons down, Praza. Whatever's going on here, I don't think we need another fight. One of our people was here on pilgrimage. His name was Vitor. We came to find him. If Vitor survived the attack, he may be able to tell us what happened. That's the hope. We've seen him, but he might not be in the best state to answer questions. He was injured and, nervous around... She means that he was unstable. Combine that with damage to his suit CO2 scrubbers and an infection from an open-air exposure, and he's likely delirious. When he saw us landing, he hid in a warehouse on the far side of town. We suspect he also programmed the mechs to attack anything that moved. Vitor's the only one who can tell us what happened here. We should work together to find him. Good idea. You'll need 2 teams to get past the drones anyway. Now we're working with Cerberus? No, Praza, you're working for me. If you can't follow orders, go wait on the ship. Head for the warehouse through the center of the colony. We'll circle around the far side and draw off some of the drones to clear you a path. Your people really don't like Cerberus. What did I miss? They killed our people, infiltrated our flotilla, and tried to blow up one of our ships. That's not how I'd have explained it exactly. It was nothing personal. We can argue over who killed who later. Right now, we've got a job to do. Agreed. We work together to get to Vitor. Make sure to keep in radio contact. Will do. Good luck, Shepard. See you on the far side. Я очень рад, что именно я его повстречал первый. Be careful, Shepard. There's a squad of security drones up ahead. Thanks for the warning. We'll take care of them. They've seen us. Ау. Тыкнись. Что это было? Ух, ёб твою налево, да убери ты эту срань. Use overload on Ух ты. У меня нету перезагрузки. Вы сами должны вообще способности знать. Что, зря это на срок ставим? Спасибо. Shepard, Praza and his squad rushed on ahead. I told them to wait, but they wouldn't listen. They want to find Vitor and take him away before you get here. We should have expected this. Come on, we can still catch them. Эх, Дали, такой из тебя командир. Рад, что тебя не слышал. Хотя... перепалки с этим... Окей, можно кликать кнопку мыши, тогда он... Hurry, Shepard. We're inside the loading docks. Vitor reprogrammed the heavy mech. It's tearing Praza's squad apart. They did want to get to Vitor first. Get your squad into cover and I'll open the loading bay doors. We'll take cover by the doors. Shepard, you take point. Going to ground. Taking cover! That mech's got heavy armor plating. Those Quarians never stood a chance. This is gonna be one tough son of a bitch to take down.
Overlord will Ну, take out their shields. поздравляю. У кого у нас там перезагрузка? У тебя, поэтому юзай. Все? Надеялся на больше. Приноровлюсь к тому, чтобы запоминать это. А то я просто так сосредотачиваюсь, что я пока запоминаю одну, предыдущее забываю. This is your chance to go find Vitor while I tend to the wounded, Shepard. He's probably somewhere in the back of the loading bay. Сейчас придем. Monsters coming back. Mechs will protect. Safe from swarms. Have to hide. No monsters. No swarms. No, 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 no. Vitor? No Vitor. Not here. Swarms can't find. Monsters coming. Have to hide. Nobody's gonna hurt you anymore. I don't think he can hear you, Commander. Have to hide. Have to hide. Mechs will protect. Swarms coming. Storm coming. You're human. Where did you hide? How come they didn't find you? Who didn't find us? The monsters. The swarms. They took everyone. Why didn't the colonists fight back, Vitor? What happened? You don't know. You didn't see. But I see everything. Looks like security footage. He must have pieced it together manually. What the hell is that? My god. I think it's a collector. Is that some kind of alien? They're a species from somewhere beyond the Omega-4 relay. Only a few people have ever seen one in person. They usually work through intermediaries, like slavers or hired mercenaries. If they're involved with the Reapers somehow, it could explain what happened to the colonies. The Collectors have advanced technology. They could have a weapon that disables an entire settlement at once. The Seeker swarms. No one can hide. The Seekers find you, freeze you. Then the monsters take you away. What happened next? The monsters took the people onto the ship, and then they left. The ship flew away. But they'll be back for me. No one escapes. I think that's probably all we're getting out of him, Commander. We appreciate what you told us. You were very helpful. I studied them. The monsters. The swarms. I recorded them with my Omni tool. Lots of readings. Electromagnetic. Dark energy. We need to get this data to the elusive man. Grab the Quarren and call the shuttle to come pick us up. What? Vitor is injured. He needs treatment, not an interrogation. We won't hurt him. We just need to see if he knows anything else. He'll be returned unharmed. Your people tried to betray us once already. If we give him to you, we'll never get the intel we need. Praza was an idiot, and he and his men paid for it. You're welcome to take Vitor's Omnitool data, but please, just let me take him. You don't have to take Vitor and go. We could work together, just like old times. I'm still trying to accept that you're even alive, and you're with Cerberus. I've got responsibilities now. I've got a mission of my own. I can't walk away from that. Not even for you. He's traumatized and he needs medical care. Tally will give us the Omnitool data and take him to the flotilla. Understood, Commander. Thank you, Shepard. I'm glad you're still the one giving the orders. Good luck out there. If I find anything that can help you, I'll let you know. We're ready for pickup.
Shepard, good work on Freedom's progress. The Quarians forwarded their findings from Vidor's debriefing. No new data, but it's a surprising olive branch given our history. You and I have different methods, but I can't argue with your results. The data from his Omni tool should be quite useful. We're still analyzing it. But more importantly, you confirm the collectors are behind the abductions. Why do I get the feeling you knew about them already? I had my suspicions, but I needed proof. The collectors are enigmatic at best. They periodically travel to the terminus systems, looking to gather seemingly unimportant items or specimens, usually in exchange for their technology. When their transactions are complete, they disappear as quickly as they arrived, back beyond the unmapped Omega-4 relay. Until now, we've had no evidence of direct aggression by the collectors. Why is the Omega-4 relay unmapped? What do we know about it? Only that no ship passing through it has ever returned. Our best guess is that the relay reacts differently to collector vessels, allowing them safe passage. If they can manipulate relays, that's just further evidence of the connection with the Reapers. Этот призрака озвучивает чел, который озвучил Вега в Devil May Cry, по крайней мере, пятом. Я просто не знаю, разные или нет, в разных частях его озвучил чел, но, ну, по крайней мере, голос похож. Я не могу, я слышу это и вижу в нем какого Вирджила из DMC, а не этого чела. What are the collectors getting from these deals? The collectors aren't very forthcoming about their motives. Generally, they seek out species with rare genetic mutations or abnormalities. They pay slavers and merc groups exorbitant sums to obtain these specimens, and then they leave. But they've never targeted a single species before, and the previous sample sizes were in the dozens, not the tens of thousands. Any ideas on why they've shifted their focus to humans? If they're agents for the Reapers, it could be any number of reasons. Obviously, humanity played a huge role in Sovereign's destruction. That might have been enough to draw their attention. What really concerns me is why they bother abducting the colonists. Once the humans are paralyzed, why not just kill them? You're holding something back. How do you know the Reapers are involved? The patterns are there, buried in the data. The Council and the Alliance want to believe the Reaper threat died with Sovereign. You and I know better. I won't wait until the Reapers are on the march. We need to take the fight to them. If this is a war, I'll need an army. Or a really good team. I've already compiled a list of soldiers, scientists, and mercenaries. You'll get dossiers on the best of them. Finding them and convincing them to work with you could be challenging. Верните мой отряд I'll continue to с track the Нормандии. collectors. When they make their next appearance, I'll notify you and your team. Be ready. Keep your list. I want people I trust. The ones who helped me stop Saren and the Geth. That was 2 years ago, Commander. Most of them have moved on, or their allegiances have changed. Where's Urdnot Rex? He returned to Chichanka, and he hasn't gone off-world in over a year. He's trying to unite the Krogan clans. What about Tali? She already helped us on Freedom's Progress. That was unexpected. I need more intel before I'll commit to that. Where's Caden Olenko? He's still with the Alliance. Promoted, I believe. His file is surprisingly well classified. Where's Garrus Vicarian? The Turian disappeared a few months after you were declared dead. Even we haven't been able to locate him. Where's Liara Tassoni? She's on Ilium. My sources say that she's working for the Shadow Broker. If so, she can't be trusted. Серый посредник, я забыл, кто это. В первой части, по-моему, что-то про это было, но... Okay, I get it. They're not available. You're a leader, Shepard. You'll get who you need. I'm still a Spectre. Maybe I can get the Council to help us out. If you think you can convince them, by all means. Just remember, you've been gone a long time. Things have changed. You worry about the Collectors. I'll make sure my team's ready. Good. 2 things before you go. First, head to Omega and find Morden Solus. He's a brilliant Solarian scientist.
Our intelligence suggests he may know how to counteract the Collector's paralyzing seeker swarms. I haven't even started and you're telling me what to do? I'm giving you direction. What you do with it is up to you. I'm sure you'll make the right decision. All right. What's the other thing? I found a pilot I think you might like. I hear he's one of the best. Someone you can trust. Hey, Commander. Just like old times, huh? I can't believe it's you, Joker. Look who's talking. I saw you get spaced. Got lucky, with a lot of strings attached. How'd you get here? It all fell apart without you, Commander. Everything you stirred up, the Council just wanted it gone. The team was broken up, record sealed, and I was grounded. The Alliance took away the one thing that mattered to me. Hell yeah, I joined Cerberus. You really trust the Elusive Man? Well, I don't trust anyone who makes more than I do. But they aren't all bad. Saved your life, let me fly, and there's this. They only told me last night. It's good to be home, huh, Commander? I guess we'll have to give her a name. Нормандия 2:0. Мне интересно, это тоже считается прототипом, как и оригинальная Нормандия, или это уже доделанная до своего ума? Потому что, если не ошибаюсь, Нормандия была прототипом для стелса, там, стелс-режима или что там у них было. Блять, как это нелепо. Бля, как же это нелепо. Честно, я не могу с этого экрана. Так нелепо выглядит. Welcome aboard the new Normandy, Commander. I've been looking over the dossiers. I'd strongly recommend starting by acquiring Morden Solus, the Solarian professor on Omega. We know the Collectors use some type of advanced technology to immobilize their victims. We'll need him to develop a countermeasure to protect us. You still don't get it, do you? You're not in charge of this mission. I am. Operative Lawson makes a valid point, Shepard. Without the Professor, any encounter with the Collectors would result in failure. Who are you? I am the Normandy's artificial intelligence. The crew like to refer to me as Edie. Helmsmen aren't happy when someone takes control of a ship away from them. Especially Joker. I do not helm the ship. Mr. Moreau's talents will not go to waste. During combat, I operate the electronic warfare and cyber warfare suites. Beyond that, I cannot interface with the ship's systems. I observe and offer analysis and advice. Nothing more. I'm guessing it... this ship. The Normandy has a full crew. They're at their stations awaiting your orders. Final preparations for takeoff are complete, Commander. When you're ready to
go, just pick a destination from the galaxy map and the CIC and I'll plot a course. Jacob and I should return to our posts. Come find us if you have any questions. Карту галактики, чтобы сдавать маршрут на Нормандии. Ну, это все так же, да? Она теперь не такая огромная. Личный терминал, чтобы получать информацию о статусе членов вашей команды. Окей. Выбирайте в арсенале оружие для своей команды. Чтобы попасть в энергии палубы Нормандии. Окей. Я надеюсь, он быстрее, чем в первой части. Они это сделали. Можно изменить свою внешность. Понял. Снижение команды нужно нанять в команду профессора. Понял. То есть нам лучше по-любому будем загонять. What's this area of the ship? This is the Combat Information Center. Here, the crew receives sensor data and coordinates gunnery and damage control efforts. While Normandy is flown from the bridge, during combat, the commanding officer issues orders from the CIC. Shepard. Давай. Тут мы ничего особо настроить не можем. Джейкоб. Зал совещания. Нифига не изменили, A конечно. scientist is required to use the technical laboratory. Бля, ну все равно даже зайти нельзя, а? I'm Yeoman Kelly Chambers. I've been assigned as your administrative assistant. I'll manage your messages and help you monitor the crew. And I must say, it's such an honor to work under you, Commander Shepard. I handle my own business. I understand. I won't bother you unless it's important. Anything else, Commander? That'll be all. Yes, Commander. Ого, личный терминал. Статус команды. Внешний вид. Только ей можно принять, да? Ага. Понял. Улучшение. Нам нужен этот. Ой. Это всякие приколы про то, что перенос персонажа, да? Тратить немало усилий, мы искали опытную воровку и эти пробы с вами. Мало слышал о ней. И уж совсем мало может сказать, что видел на цитадель в район Закера, там вы найдете молчание золота. Окей. Ну уж стычка с гетами. Дуговой излучатель.
Надеюсь, у меня все отмечается там в журнале, допустим, как доп. Задание, ничего не такое. Наемник. Окей, допустим. Что там было? А, выбрать. Техническая лаборатория. Погнали в лифт. Экипаж, инженерная палуба. Ё-моё. Целая палуба для меня. Ooh. What's this area of the ship? This is the commanding officer's quarters. It's larger than the quarters of other warships I've served on. This is a Cerberus vessel, not an Alliance warship. Accommodations have been made for personal taste. That said, this space is directly under the exterior pressure hull. The fitting yard workers called it the loft. Допустим. То же самое. Почетная медаль. Просмотр призов. Окей. Верность Архангела, ё-моё. 5 врагов. Понял. Звуковая система. Групп. Модель совершена программа с шоковым оружием. Позволяет связать руки и глаза. Прочный защиту, встроенный воздушный фильтр. Это какой-то типа легкий режим, да? Здоровье повышается. Урон от оружия. А, понятно. Допустим. Уже 3-й час сидим. Я хочу закончить, но что-то интересно посмотреть. А, да. Да ёб твою налево. Да ёб твою налево. Кнопку взаимодействия и бега на одну и ту же, точнее, взаимодействие и бег на одну и ту же кнопку, это такое это. Где? А, во. Can you believe this, Commander? It's my baby! Better than new. It fits me like a glove! And leather seats! Military may set the hardware standard, but on a first-gen frigate, they could care less if the seats breathe. Civilian sector comfort by design. The reproduction is not intended to be perfect, Mr. Moreau. Seamless improvements were made. And there's the downside. I liked the Normandy when she was beautiful and quiet. Now she's got this thing I don't want to talk about. It's like ship cancer. Enjoy it, Joker. If we're stuck here, we might as well let them pamper us. Does it breach uniform regs if I get that on a cruise shirt? Because this is my favorite you have no choice ever. Technically, this is a civilian ship. I'm probably lucky you're still wearing pants. Yeah, I'll save that for the off-hour cameras. Have an AI watch me 24/7. Cheers. Так.
Ударная волна от притяжения я хотел бы себе качать. Это было бы классно. Журнал. О, боже мой. Место крушения Нормандии. Вот это я бы хотел. На Аукиру. На Аукиру. Погнали на Аукиру. Анимация бега очень странная. Ой, ёпр. Ой, ёпрс, это, конечно, прикольно, но... Выход на орбиту исследования. Во. We are too low on fuel to leave the system under thruster power. Допустим. Ладно, а как... О! Так, ладно, пока я тут. Погнали тогда к профессору. Выход на орбиту. Стыковка. Ой, бля, я чувствую, я запутаюсь в этой карте. Нам нужен ученый, чтобы лучше делать оружие. Или что там? Особо выбора нет. Ага, теперь это так, да. Пускай. Welcome to Omega. You're new here, aren't you? I can always tell. Allow me to... Oh, hello, Mocklin. I was just... Leave, Fargate. Now. Oh, of course, Mocklin. Whatever she wants. Blasted scavengers. Welcome to Omega, Shepard. You know who I am? Of course. We had you tagged the moment you entered the Terminus systems. You're not as subtle as you think. Arya wants to know what brings a dead Spectre to Omega. I suggest you go to Afterlife now and present yourself. Cut the attitude. I'm not here to cause problems for Omega. Things explode around you, Shepard. You can't blame Arya for keeping an eye on you. Afterlife, now. I'm receiving quarantine warnings about the slums where Dr. Morton Solus runs the clinic. Anticipate resistance at the transport station. I have also accessed messages between mercenary groups regarding plans to deal with the Archangel. There's a recruiting station at Afterlife that may have information on him. Чё ж столько всего прям на голову валится? Ох, ё. Где мы должны были найти нашего друга? Please. You have to help me. No one said you could talk, jackass. You Zaid Masani? Yeah, that's me. You must be Commander Shepard. Hey, we have a galaxy to save. I assume you've been briefed? I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know.
My contacts told me we're picking up 1 man, not 2. Batarian delinquent. Pissed off someone rich enough to hire me to go after him. And for my bring him in alive rates even. Please, I didn't do it. I said shut it. Tried to lead me on a chase all over the systems. He should have known better. These people always run to Omega. What's gonna happen to him? I'm gonna turn him in for the bounty. Don't much care what happens after that. What's your relationship with Cerberus? Easy. Cerberus is paying me a lot of money to help you on your mission. That's the long and short. Not many mercs would take a suicide mission for the pay. Most mercs don't get an offer like the one Cerberus sent me. This mission doesn't sound like good business, but your elusive man can move a lot of credits. Я могу отказаться, он мне не нравится. I assume you've I've done my homework. Cerberus sent me everything I needed to know. Go ahead and get set up on the Normandy. Right, I'll go make myself at home. I assume the elusive man told you about our arrangement. What kind of arrangement? Picked up a mission a little while back, just before I signed on with Cerberus. Thought you might be interested. You heard the name Vito Santiago? He's the head of the Blue Suns, runs the whole organization. Seems he recently captured an Eldfell Ashland refinery on Zoya and is using their workers for slave labor. The company wants it dealt with. We'll get to it if we can. Our mission takes priority. I know you've got bigger fish to fry. That's why I'd like to get this other thing dealt with as soon as possible. I better turn this thing in before it starts to stink. I'll be locked and loaded next time you're ready to get some killing done. Я не хочу вот такого человека на Нормандии. Я не люблю, когда что-то происходит со мной. Come on, let me in. Ari's expecting me. Oh. Annoyed. If she were expecting you, you'd be inside. What are you looking at? Don't you have something better to do than pick fights with people you don't know? No, just the ones who get in my face. You see my gun. Do you really want to do this? Fine. You're off the hook. For now. See you around. А? Что? К чему это сейчас было? Допустим. Give me another drink, love. I'm busy. Он занят. That's close enough. Stand still. If you're looking for weapons, you're not doing a very good job. Can't be too careful with dead specters. That could be anyone wearing your face. I was told you're the person to talk to if I have questions. They're clean. Depends on the questions. You run Omega? I am Omega. But you need more. Everyone needs more something, and they all come to me. I'm the boss, CEO, queen, if you're feeling dramatic. It doesn't matter. Omega has no titled ruler and only one rule. Don't fuck with Arya. Sounds like neither of us likes being jerked around. And on your ship, that would matter. Here, we entertain my preferences. So, what can I do for you?
I'm looking for Morton Solus. Do you know where I can find him? The Solarian doctor? Last I heard, he was trying to help plague victims in the quarantine zone. I always liked Morden. He's as likely to heal you as he is to shoot you. How do I get to him? If you really need to find him, take a shuttle to the quarantine zone. No guarantee they'll let you in, of course. I'm trying to track down Archangel. You and half of Omega. You want him dead too? I'm putting a team together. He's on my list. Interesting. You're gonna make some enemies teaming up with Archangel. That's assuming you can get to him. He's in a bit of trouble right now. Just tell me how to find him. The local merc groups are recruiting anyone with a gun to help them take down Archangel. Sounds like that might be our ticket in. They're using a private room for recruiting. Just over there. I'm sure they'll sign you up. Which merc groups are after Archangel? Blue Suns, Eclipse, Blood Pack. They're Omega's major players. Unless they're at war, you'll never see them together. But one thing they hate more than each other is Archangel. Do you hate Archangel? I don't have time for hate, but I distrust them all equally. For now, I'm happy just to let them kill each other. I appreciate the help. See if you still feel that way when the mercs realize you're here to help him. Девять Шепард, что? One scan and we're straight to business? People are usually more concerned about who I am. Your death was downplayed, but hardly what I call a secret. I had to make sure it was really you. You could have been anyone, anything. Whatever you need will come out on its own. I'm curious, but Omega doesn't really care about you. Maybe I'll come back later. Maybe I'll be here. You want to talk? Talk to Arya. Ой, ё-моё. I hear you're recruiting. You'll get paid when the job's done, just like everyone else. Who's next? You three look like you could do some damage. Looking for a good fight? You could say that. Standard fee is 500 credits each. You get paid when the job's done. If you die, your friends don't collect your share. You'll need your own weapons and armor. Looks like you got that covered. And no, this does not make you a member of the Blue Suns, Eclipse, or the Blood Pack. You are a freelancer, period. Any questions? What do we do once we're there? How do we get to Archangel? The mercs will tell you when you get there. Last I heard, they were putting the freelancers into scouting groups. They attack in waves to distract Archangel while we try to get past his defenses. Where do we go? Just head over to the transport depot outside the club. Send in the next one. Hey, is this where I sign up? This is it, but it's no game, kid. I grew up on Omega. I know how to use a gun. So does Archangel. I can handle myself. Besides, I just spent 50 credits on this pistol and I want to use it. Get your money back. Hey, Woody! Trust me, kid. You'll thank me later. Допустим. One night with Arya. That's all it'll take. Come on, let me in. Прилет в зону карантина. Я бы реально сначала в зону карантина гонял.
Ё-моё. Жесткое укрепление кожи, что, блин? Больно. Так. Давайте купим вот эту срань. Я могу как-нибудь типа снаряжение? Нет. Понял. This place. How can these people be left to rot like this? You don't understand or you don't want to? Does it? Tentatively excited. Welcome, human. What can I get for you? What kinds of things do you sell? Friendly, salvaged parts. All kinds. With pride, my prices are the lowest anywhere on the station. You won't find salvage cheaper than mine. Сигара во рту? Courteously, have a fine day. Take a look at my kiosk if you want to buy. Humans are a blight on galactic purity. You, sir, you are a blight. And you, human. And you. Protheans cast off the lesser races. The Krogan, the Vorcha, and the humans. And so they dwelled in filth, on worlds made of dirt and feces. There they lay until they stumbled. Подожди, что? А. Complaining is pointless, human. There's a plague. Nobody gets in. I told you to get lost, lady. The plague has the whole zone quarantined. Nobody gets in. I'm human, you ass. Humans can't get the plague. Now let me get my stuff out before looters get it. This thing affects every other race out there. We're not taking chances. Nobody gets in until the plague has run its course. There's a Solarian named Morton Solus in the slums. I've got to get in there to find him. The doctor? Yeah, crazy bastard opened a clinic in the district a few months ago. The Blue Suns weren't too happy when he moved in. I hear Morton's trying to deal with the plague. I wish him luck, but the area is still locked down. Our orders are to wait until either the plague or the Blue Suns kill everyone. Then go in and clean up. Listen, you're stuck here until this quarantine is over. That could take weeks. What you really need is to get this problem solved right now. That's what I do. Solve problems. Let me in and I'll get this district straightened out. You think you can fix this? Why not? Quarantine is more to keep infected people in anyway. I'll radio ahead, tell them you're coming in. Wait, you're stopping me, but not them? You son of a bitch. You don't have a grenade launcher, lady. Get lost. Fortunately, humans are immune to the plague. Я так понимаю, вот то, что светится, это то, что мы вот ходим нанимаем, то, что призрак нам дал. А вот эти темные, это из старой команды будут, да, я такой? Искусный вор. Заключенный. Джек. О. Вождь. Архангел. Да, и вот этих я потом... Давайте посмотрим вот эту фигню. Шепард. Бля, я не могу себе что-нибудь другое взять. Ну, бля... Обидно. Очень обидно.
Нифига себе патронов. Так. О, задание туда. На М-радар. Который... А, держать. Don't shoot, they're cleared to come in. А он классно, да? Тут вроде как это... Good luck in there. Blue Suns and Orchard shooting anything that moves. They've seen us. А это пистолет-пулемет. Guess they just left the dead in the streets. Burning corpses. Must be trying to keep the plague from spreading. Human. Should have guessed. Bad enough you infect us with this plague. Now you lack the decency to even wait until I die before you come to steal my possessions. Is there anything I can do for you? Get away from me, human. Your kind has done too much already. Your plague did this to me. Your faint pity is the final insult. I need to find Morton Solus. Humans looking for the human sympathizer. I hope the Vorcha burned Morton and his clinic to the ground. I hope you... I hope... Damn it. Damn you. Can't... Hey, stay with me. This won't cure the plague, but it might help a bit. Oh, you helped me. Why? It's what I do. I don't know if I can find a cure for this plague, but I'm gonna try. Your words sound sincere. Maybe it's the fever. But as you said, what have I to lose? What do you wish to know? I need to find Morton Solus. He has a clinic on the far side of the district. He's taking in refugees, offering to help those infected with the plague. I was afraid to go to him before. He is dangerous, but perhaps he can help. What makes Morton worse than dying from the plague? The Blue Suns tried to press him for protection money. He killed them, stunned them with some kind of toxin, then gunned them down. He's not just a doctor. Doctors don't execute people and display the bodies as a warning. When I find Morton, I'll tell him about you. If he has a cure, I'll make sure someone gets it. Thank you. My time is... I want to die. Whatever Morton is, I will risk it. I should go. Goodbye, human. Блин, в первую часть был, думаю, там можно They've было... seen it. Карту открыть! There we go. Я могу? Да, ёпта, лево. На ты. Там контейнер есть. Спасибо. Куда ну? Ничего. This looks interesting. А против кого мы? Now let's finish you off. One left.
Говно какое. Get over here. Это было зря. Я так понимаю, типа, используешь какое-то умение и в КД уходит, в принципе, все. Так, за мной. За мной. Enemies! Ой, дура. Ой, дура. Enemy down! On target. Drop it. Deploying tech overload. Воротов не хватает. There we go! Окей, такая связка неплохая, в принципе. Ау. А как мне-то хилить? Throw it on its way. Говно, не ПП, ёпперсеты. It seems we've crossed into Vulture territory. The Blue Suns have given up a lot of turf. That doesn't bode well for them. Или пока это ПП говно, или вообще в принципе тут ППшки такой се. No funny business once you're in the clinic, unless you want to deal with those mechs. Good call. Morton's around here somewhere. Go talk to him. We need all the help we can get. Morton saved my life. I owe him. Professor, we're running low on Suboxone. Use melanorin. Plenty on hand. Almost as good. Causes cramping in Batarians. Supplement with butemerol. Got it. Senesine is the catalyst. Bonds to genetic markers. Hard to find. Expensive to mass produce. Why not Heplicor? Too unstable. Inconsistent results. Demazine better option. No, no, no. Demazine toxic to humans. Not an option. Not an option. Professor Morton Solus? Don't recognize you from area. Too well armed to be refugees. No mercenary uniform. Quarantine still in effect. Here for something else? Vorcha? Crew to clean them out? Unlikely. Vorcha a symptom, not a cause. The plague. Investigating possible use as bioweapon. No, no, no. Too many guns. Not enough data, equipment. Soldiers, not scientists. Yes, yes. Hired guns. Maybe. Looking for some... Relax, Morton. I'm Commander Shepard, and I came here to find you. I'm on a critical mission, and I need your help. Mission? What mission? No, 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 no. Too busy. Clinic understaffed. Plague spreading too fast. Who sent you? Ever heard of an organization called Cerberus? Crossed paths on occasion. Thought they only worked with humans. Why request Salarian aid? I'm on a mission to shut down the Collectors, and I need your help. Collectors? Interesting. Plague hitting these slums is engineered. Collectors one of few groups with technology to design it. Our goals may be similar. But must stop plague first. Already have a cure. Need to distribute it at Environmental Control Center. Vorcha guarding it. Need to kill them. I'll get in and deal with the Vorcha. What the hell was that?
Fortune have shut down environmental systems. Trying to kill everyone. Need to get power back on before district suffocates. Here, take plague cure. Also, bonus in good faith, weapon from dead Blue Sun's mercs. May come in handy against Fortune. One more thing. Daniel, one of my assistants, went into Fortune territory looking for victims. Hasn't come back. If I see him, I'll do what I can to help. Thank you. Told him not to go. But he's smart. Bright future. I hope. I found a Batarian plague victim near the entrance to the neighborhood. Can you send someone to help him? Risky. Blue Sun's Fortune still battling. District not secure. See what I can do. Let's head for the environmental plant. О, ручная пушка палач. Могут использовать это оружие. Ёб ты налево. Я могу это поменять? Вот взять и поменять? Меню? Нет. Ё-моё. Кодекс. Так, знаете, давайте оставим это на следующее. Это все, короче, выйти, да, в топку. Все, на сегодня хватит. Спасибо всем, кто посидел. До удачи, да, короче.